Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Już Pan się zbliża, pełen majestatu, razem ze światłem wschodzącym na niebie, a Jego chwała słońcu jest podobna swoją jasnością. Promienie mocy z Jego rąk tryskają, ziemia truchleje i chwieją się góry. Nad narodami chce dokonać sądu Bóg Sprawiedliwy. Choć zło nad miarę wszędzie triumfuje, okaż Najwyższy swą litość nad nami. Niewierność przeważ łaską i miłością większą od grzechu. Niech Twoja dobroć, objawiona w Synu, który swą męką odkupił człowieka, zwycięży winy i Twój gniew uśmierzy krwi Jego ceną. Wielbimy Ciebie, Ojcze, z Twoim Synem i Duchem Świętym niosącym pociechę. Niech Bogu w Trójcy będzie cześć i chwała, teraz i zawsze. Amen. Daj mi, Panie, już o świcie doznać łaski Twojej. Usłysz, Panie, modlitwę moją. W swojej wierności przyjm moje błaganie. Wysłuchaj mnie w swej sprawiedliwości. Nie wzywaj na sąd swojego sługi, bo nikt z żyjących nie jest sprawiedliwy przed Tobą. Albowiem prześladuje mnie nieprzyjaciel. Moje życie na ziemię powalił. Pogrążył mnie w ciemnościach, jak dawno umarłych. A we mnie duch mój omdlewa. Zamiera we mnie serce. Wspominam dni dawno minione. Rozmyślam o wszystkich Twych dziełach. Rozważam dzieło rąk Twoich. Wyciągam do Ciebie ręce. Jak zeschła ziemia pragnie Cię moja dusza. Wysłuchaj mnie prędko, Panie, albowiem duch mój omdlewa. Nie ukrywaj przede mną swojego oblicza, bym się nie stał podobny do tych, którzy schodzą do grobu. Daj mi już o świcie doznać łaski Twojej, bo w Tobie pokładam nadzieję. Pokaż mi drogę, którą mam kroczyć, bo wznoszę ku Tobie moją duszę. Wybaw mnie, Panie, od moich wrogów. Uciekam się do Ciebie. Naucz mnie spełniać Twoją wolę, bo Ty jesteś moim Bogiem. Niech mnie Twój dobry duch prowadzi po bezpiecznej równinie. Przez wzgląd na Twoje imię, Panie, zachowaj mnie przy życiu. W swej sprawiedliwości wyprowadź mnie z niedoli. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Daj mi, Panie, już o świcie doznać łaski Twojej. Pan skieruje ku Jeruzalem pokój jak rzekę. Radujcie się razem z Jerozolimą. Weselcie się z jej powodu wszyscy, którzy ją miłujecie. Bardzo się z nią cieszcie wszyscy, którzyście smucili się nad nią. Abyście mogli ssać aż do nasycenia z jej piersi wezbranej pociechą. Abyście z rozkoszą pili mleko z jej piersi pełnej chwały. Tak bowiem Pan mówi: oto skieruję ku niej pokój jak rzekę i jak strumień wezbrany chwałę narodów. Będziecie jak niemowlęta na rękach noszone i pieszczone na kolanach. Bo jak kogo własna matka pociesza, tak ja was pocieszę. I w Jerozolimie doznacie pocieszenia. Na ten widok rozraduje się wasze serce, a wasze kości ożyją jak wiosenna trawa. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan skieruje ku Jeruzalem pokój jak rzekę. Słodko jest wysławiać naszego Boga,
Chwalcie Pana, bo dobrze jest śpiewać psalmy Bogu. Słodko jest Go wysławiać. Pan buduje Jeruzalem, gromadzi rozproszonych z Izraela. On leczy złamanych na duchu i przywiązuje ich rany. On liczy wszystkie gwiazdy i każde jej imię nadaje. Nasz Pan jest wielki i potężny, a Jego mądrość niewypowiedziana. Pan dźwiga pokornych, karki grzeszników zgina do ziemi. Śpiewajcie Panu pieśni dziękczynną, Bogu naszemu grajcie na harfie. On niebo chmurami osłania, przygotowuje deszcz dla ziemi, wzgórza trawą pokrywa i ziołami, które służą ludziom. On bydłu pokarm daje, pisklętom kruka to, o co wołają. Nie kocha się w sile rumaka, ani w potędze męża. Upodobał sobie tych, którzy cześć mu oddają, którzy ufają jego dobroci. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Słodko jest wysławiać naszego Boga. Sądzę, że cierpień teraźniejszych nie można stawiać na równi z chwałą, która ma się w nas objawić, bo stworzenie z upragnieniem oczekuje objawienia się synów Bożych. Stworzenie bowiem zostało poddane marności, nie z własnej chęci, ale ze względu na tego, który je poddał, w nadziei, że również i ono zostanie wyzwolone z niewoli zepsucia, by uczestniczyć w wolności i chwale dzieci Bożych. Daj mi, o świcie, doznać łaski Twojej, bo w Tobie pokładam nadzieję. Daj mi, o świcie, doznać łaski Twojej, bo w Tobie pokładam nadzieję. Pokaż mi drogę, którą mam kroczyć, bo w Tobie pokładam nadzieję. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Daj mi, o świcie, doznać łaski Twojej, bo w Tobie pokładam nadzieję. Daj nam, Panie, poznać zbawienie i odpuść nam grzechy. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Daj nam, Panie, poznać zbawienie i odpuść nam grzechy. Uwielbiajmy Boga, od którego pochodzi zbawienie Jego ludu. Jesteś naszym życiem, Panie nasz Boże. Błogosławiony jesteś, Ojcze naszego Pana Jezusa Chrystusa, który w swoim miłosierdziu obdarzyłeś nas nowym życiem i nadzieją.
przez zmartwychwstanie swojego Syna. Jesteś naszym życiem, Panie nasz Boże. Ty stworzyłeś człowieka na Twoje podobieństwo i odnowiłeś go w Chrystusie. Upodabniaj nas do obrazu Twego Syna. Jesteś naszym życiem, Panie nasz Boże. Ulecz nasze serca zranione zazdrością i nienawiścią. Wlej w nie miłość daną przez Ducha Świętego. Jesteś naszym życiem, Panie nasz Boże. Zapewnij dzisiaj pracę robotnikom, daj chleb głodnym, pociesz strapionych. Obdarz wszystkich ludzi łaską i zbawieniem. Jesteś naszym życiem, Panie nasz Boże. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, daj nam głębokie poznanie tajemnicy zbawienia, abyśmy wyrwani z mocy nieprzyjaciół, bez trwogi Tobie wiernie służyli po wszystkie dni nasze. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.